semester shawng na daw anhte galaw ai, marai 48 sharin hkam la ai. Second semester ngu na nungdaw lahkawng gaw January kaw na April laman hta anhte sharin lu ai, marai 40 ngut hkra sharin hkam la sai hka rai i, marai matsat gaw anhte kawa daw sa lam amyu myu a majaw anhte rai bai n lu lung na bai hkring mat ai daw nga ai. Dai majaw dai ning shawng nnan la anhte myu sha jawng galaw re ai majaw gaw, grai awng dang ai hpe mu ai. Ya na daw sha gaw grai hkrak ai re, rai timung, ya hpang de na, grau hkrak na hte shingdaw jang gaw, nau n hkrak na re, anhte moi F4 computer nan gaw kaba law grai hkrak sai ngu rai nga i, timung, ya hpang e hku hte shingdaw jang n hkrak rai timung, hpang e grai hkrak na ta ang, dai ning na gaw n hkrak na rai timung, ya du hkra gaw hkrak dik ai rai taw nga ma ni grai chye wa sai. Dai majaw anhte kanu kawa ni yawng grai shakut sai. Dai myu sha jawng grau hkrak wa na matu nhtang hpaji jaw marit. Nanhte na hkum galaw manu ngu gaw hpaji jau gaw n ra ai. Grau hkrak hkra gara hku galaw na ngu gaw hpaji nhtang law law jaw na, anhte ndai lam hpe jawm shakut sa wa ga, ngu na yawng hpe ndai ram mi ga saw ai. Ngu na htet shana mayu lam hta e ya anhte myu sha jawng kaw na laklai gaw n awng ai kadai ma n nga. Ye, dai ning na ni yawng awng ai rai tim, anhte a tan lung na, n lung na chyawm gaw asak hta hkan ai, machye machyang hta hkan ai rai majaw, anhte bai shana wa na, i kadai gaw gara tang gaw bai lung na ngu ai, kadai hpe anhte rai tim, n awng ai kadai n nga, myu sha jawng ni, nanhte yawng awng ai yaw, yawng awng ai. Ye. Ngut na anhte certificate shagrau let mat hpe gaw jahtum shaning na ni hpe sha jaw na re, kaji ni hpe sa jaw dat sai awng ai shadu nna ngai ngut sai nga mat na re majaw e, anhte jahtum na ni hpe sha shagrau na re ai. Dai ni mung n mai lung sai ngu lachyum gaw n re, ya nkau mi high school sa wa na i amyu myu re majaw gaw, lama n lu lung jang mung, shanhte hpe sha-awng dat ai hku na re ai. Asak naw kaji ai ni lawm ai, naw mai sa, hte ning sharin ai hte dai ning sharin ai n bung ai. I, anhte tsang gaw maren sha timung, n bung ai hku chye sharin ga ai, dai majaw hte ning ma naw sa wa marit, i, anhte asak naw ram ai ni aten naw lung ni gaw matut lung ga, ngu na, ndai ram mi, shana mayu ai, ngut na jawng bai hpaw na gaw, myu sha jawng ni nanhte ya next week i ndai du na bat kaw na jawng n sa ra sai, galoi du hkra ta nga jang, May, June, July, August, shata mali jawng n sa ra, yawng myu sha jawng n nga. September first week kaw na December second week du hkra gaw anhte bai myu sha jawng bai hpang na re, ngu na kanu kawa ni hpe ndai ram mi shana mayu rai sai. Ram gaw dai ni myu sha jawng ndai ram awng dang na matu, aten jaw na sharin ya sara sarama ni hpe grai chyeju dum ai, nga ni hte nga ngu n loi ya, anhte mi naw hku hku yang jahkring sha ram pyi, na tsawm ra mi hpring wa i, rai timung, ma ni hte sharin ai ngu n loi ai timung, myit galu kaba hte, sharin ya sara sarama ni hpe grai chyeju dum ai lam, ngai shadu yang kanu kawa ni yawng chyeju dum na re i, dai majaw gaw, anhte sara sarama ni hpe chyeju dum masat masa kumhpa kachyi mi shalai ya mayu ga ai. Anhte hpung ningbaw wa chyeju hte ai kumhpa shalai ya na hku shara la ya rit. Grai shawng nnan anhte tsang langai kaw na hpang na re ai. Grai shawng nnan gaw anhte tsawra ai sara num Sayaw Hkawng Law hku na chyeju dum kumhpa hpe hkap la ya rit. Anhte kanu kawa ni, shawa masha ni yawng gaw ta hkawk hpe aja awa chyeju dum ai hku na dum ga. Matut na, tsang lahkawng hpe sharin ai sara ma Lasi Nu Ra chyeju dum kumhpa. Matut na, anhte tsang masum hpe sharin ya sara num Dingrin Mary Hpa hku na. anhte lesson ni yawng hpe ten la nna hkyen lajang rai nna, anhte hpe ra shagu karum la, sara ma, sara Num Zing Hkan Ban Mai hpe mung chyeju. Matut na gaw ma ni gade chye wa sai ngu hpe, yawng gaw madun na aten n nga ai majaw gaw, kachyi chyi sha madun na re, dai majaw gaw ya, anhte myu sha jawng ni tsang hte tsang shara la ai na, anhte Kai ja ja tsun na. Nsam ni yawng na. Anhte n chye ni pyi grai lawm sai. shara de bai wa dung na, chyeju grai kaba sai. Ya matut na gaw, Sham num lasi nu ra sharin ai tsang lahkawng ni hku na bai lamang la mat wa na re. Ai, byin sai grai, byin sai grai, chyeju kaba sai. Matut na anhte Sha Lum, Dingrin Mary Awn Hpa sharin ai tsang sum ni kaw na lamang la sa wa na re. Moi prat na, ningawm wa magam gaw, mungkan hpe hpan da nhtawm, du sa du myen, u num ji num joi ni mahkra hpe hpan da ai. Ningawm wa magam gaw bungli yawng ngut chye nna, shi a masaw sumsing htingnu de wa ma na aten hta, dinghta ga na shinggyim amyu baw ni mahkra hpe hpang jahtum num hte num ra dat na matu, shi hpang de shaga jahpawng dat ai. Dinghta shinggyim masha ni mung a hkum ara du zu ma ai. Shinggyim masha ni gaw ningawm wa magam hte rau n rai yang, ru ya gindu hkrum na hpe hkrit tsang ai majaw, shanhte hpe nkau da na matu tsun ai. Ningawm wa magam gaw shi a bungli yawng ngut sai majaw, shinggyim masha ni hte rau nga na n mai sai hpe tsun ai. Rai timung, shinggyim masha ni a matu shi a malai manu dan ai laika buk hpe garan jaw ai. Miwa amyu ni hpe gaw mai sa hta ga ai laika, masha amyu ni hpe gaw nam hta lap hta ga ai laika buk ni rai ma ai. Jinghpaw Wunpawng shani hpe jaw da ai laika buk gaw shanhpyi hta ga ai rai na ai. Shinggyim masha ni mung tinang lu ai laika buk ni hpe la let, tinang na buga de wa ma ai. Dai shani kaw na, Jinghpaw sha ni laika lu ai amyu ni htai ma ai. Ya chyawm gaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni laika bai lu sai, ndai bat na laika gaw maw na zawn Shanhpyi laika n rai sai. Ndai laika hpe hkap la na, hpaji byeng-ya kadai mung n sa ai wa, kadai mung hpaji byeng-ya machyen sha lu nna, kawsi hpang garang ai n hkrum ai sha, galu kaba wa lu na rai saga ai. Jinghpaw laika, lu na mungkan ga na laika ni yawng a lam hpe ning rai nna, hkrang shala tsun dan mat wa ai, tsang sum hpe chyeju kaba sai. Ya matut na, jahtum na pang ni, tsang mali ni, ndai Doctor Lahkang Myu Awng sharin ai tsang ni hku na lamang la sa mat wa na re. Atlantic Charter hta ga, 1846, Aung San wa England de yu, hpunau sha yawng a matu, htinggaw hpyi masu ai da lu, England ni n hkraw ya ai, shana ga de bai sa sai, prat mi hta kalang du sa, sumla dem Legazpi ya, dinghta amyu hte mungdan matu, myit ra up hkang lu na hku, kam ya rit ngu shapyaw let, shanglawt rau la na lam hte, mung hpawt nga hku shanglawt la, hpang mungdan si sakse ya, 1847, ta sat htu let shang let sit, bungwang sha yawng, up sha, sha sha rit shabra, mala shala nan roi rit, laru nga mala let dit, ten ni htoi ni lai she lai, n du shani zawn she rai, prat wan law law lai mat tim, masi masi ai lam n dim, asak ap nawng sanat na, myu saw rang ni sat ding yang. Anhte hpe, anhte laili laika labau, mung masa labau hte e anhte a aga htunghking ni hpe e, kadun mi, ndai na grau chye ai yawng gaw, anhte machyi sha madun ai re ai. Ya matut na yawng hte group song langai hte shakawn ai na gaw, anhte amyu sha jawng lamang hpe ngu na le, group song mahkawn ngut ai hpang, ma ni n wa ma na sa, nang gaw tsap rai na, hkying shi rai na, Sunday school de wa na hku re ai, ngu na, kai, anhte group song mahkawn na matu shara majaw na, la ya ma ni.